Lakhain ko rapho nilip MAC constituency ke parlo ang kang koila mitri pen kahelo kilometers thongke bra truck so se inglong hawar ke do khenlari mate khanaria rong along ke damtang bang pli pri ka chu thu asai ka chong dat adai avi pin bang pli atu maphan honde meme rengma ok chumpran resim kang tang ke ot asong atum arenga hu ke paso puthak hur chodu da berta longsi a hok berta ke longchi aphan lapen soluk sodak atomon ke japon ke pavite chi aphan matha ponsi ar koya chikloni phaing kora phorni Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kapin khat pon ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC Phengpiga Rengma Hills People Cultural Forum ati HPCF pen ke chenglok ongdung hamphang asong lapen loki charli asong atum chilang pet pen khenlari mate khanaria rong along humri damsi rada tum pen chetong sar pen misen pen kachingki kachingwai padopon Karbi Anglong district along ke damtang risim kang tang ke oda song trok atum tak monsam ke doji aphan rada thingno wangsi risim kang tang ke oda sai pen chi open lo laso pen aphi ke Karbi Anglong ke monsam pen si ke do ke thak long lo ke bon kangkir soluk sodak atomon ke jap avisi radatum monsam pensi dolo bonta non monsam ke do port chirakut puthot kopi ko son penloni ke damtang arkoe chikloni phai kriner kebani bangpli atuma phan adayawi pin pen areng akhu paso ponlo lahayalam ki ke do ajok soluk sodak atomon ke pajap jede jia phan pura Karbi Anglong Autonomous Council along man peng ke thenai CEM Dr. Tuliram Ronghang hin pen adima klong along an ahok abirta ke long chi aphan Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC Phengpiga Rengma Hills People Cultural Forum Klembang Lai Chaning Leng lapen arisang ho lapen Soron Singh Teron Diopani KSA branch KSA Bogajan District Committee pen Busoning Ti AJYCP Amai Fuji tu Phukon lapen Hadakedo Arongarat Naga Rengma Muzadar Soga Nondu Rengma SDB Roswing Rengma RNCS Amaipu Khenga Rengma RNSU Amaipu Thangsi Jising Rengma lapen ongdung asong atum Khenlari arong along humri damsi rad arong asoratum pen mai ingi ponlo Pardon nilimen ka Samson ki koilamati pen nilitum non kidu lake nilip constituency ahawar lo jasemet inglong hawar kedam tang arkoi ni phai kriner ke parni Karbi bahini lapen rengma bahini phan pang thek the okchum pran asong tum ke theng ke chok pobirta kedam tang news long tami penan klang lo labang so news ki thek long pen kaching hon CM Dr. Tuliram Ronghang labang so abirta ke long pen ajok kaping khara teng pen pini nominated MAC Phengpiga Rengma lapen parta minority board chairman Prakash Sangma lapen KSA lapen Ari Sangho ongdung abitung tum nilip a constituency labang so suluk sodak tumon ke jabji pu angring long ahok alam ke chini ji phanse alang tum pini abang nang homri lo lapen tum ta pherang ke abitung tum alang tum along ka homri dunji phansin tum chi sik chidang lo Maya long nominated MAC Phengpiga Rengma kaningje ponke non Karbi pen Rengma ke hakku penta dorapet thagrapet lasi ilitum semelang sopuke Rengma pen Karbiatum pini pen ke ilitum che bohong nang nilo moapita pu seme ke pachipita dolo lasi non bangpli atum areng ke sonang koki ningduklo la pen pin remponlo majok ta lason klem nang ni jongsi la so joini pen komani rong pen ahemarit che open hat hoi an ke kat plote amithang sadai che enangji puta klardak pen pachini মানুবিলাক যদি ইয়াতে গাঁও মানুহবিলাকে যদি কাৰ্বি হওক ৰেংমা হওক তেখেতসকলে যদি মনটো ভয় খাই আছে যে আগতে এনেকুৱা ঘটনা ঘটিছে আৰু ঘটিব নেকি বুলি কোৱাটো এইটোতো মিছা এইটো ঘটনাটো আমি কেতিয়াও ঘটিব নিদিওঁ কাৰ্বিয়ে হওক ৰেংমাই হওক আমি মিলি পেলাই থাকিম আমি সেমেলাংছৰ টাইমৰ পৰা আমি একেলগে আমি কথা পাতি পেলাই ৰখা আছে আমাৰ মাজত কাইজা কৰিব নাপায় আমি একেলগে থাকিব লাগিব একেলগে কাম কৰিম আৰু আমাৰ যি ভিজন আছে আমি একেলগে মিলি পেলাই হেম এইটো সাকসিদ কৰিম এইটো কাৰণে আমি আজি আহিছোঁ আমি ফেক ফাইন্ডিং আৰু ক্লাৰিফিকেশ্যন এনেকা হয় বিকজ আমি নিজেতো চকুৰে দেখা নাই আৰু কি হৈছে এইটো নাজানে কিন্তু আমাৰ কথাটো আছে এজ আ পাব্লিক ৰেংমা পাব্লিকে হওক কাৰ্বি পাব্লিকে হওক আমাৰ মাজতে শান্তি ৰাখিব লাগে lapen non kiwangji thangthanga chiklo angbong Rengma khayatum an thedung kachingwai arni pathik ponpo lasor ni chitong etnangji lasolong komatni kichokchi
dokok poloti insai pondet pukuta thanpong labang so mai juddet penapi akopu thot koilamati wo phongasar arong amikar banghinia reng kisu dunvek Stefan terang lapen rangsina teron atuma phan koilamati area SDB Lawrence teron rongasar lapen ahemisi atuma phanta chetong kangsi chingki chingwai ponsi eprang ke wang jiani nat hin ta kayason kaya teng kaching honseroi thekjia phan lapen akimia phanle matha pon thusi akimi lapen kichok che atuma phanta ritarli pami si insai ponang poputa thantikang lasi NT rengma akhayatum rengma leaders atum bang chingwai lo latumang bong yong si komani NT social activities do kok lote alang litum within the February chiklu alang litum ang bong si responsible CNC bang bisar kinders tami dopu alang litum chikulo lahelo ningi the bang ke lasinili karbi arat hansitame kachoningri ba organization puno media abang putu mansna responsible do pot ilitum ladak abang ke ilitum karbitum same responsible do kopine yong si ilitum same law and order apart kidam nahi bang ke law and order le padam na koilamati ben samson inti karbing lo bai